So gua̱th mɛ bi kɔn mɔŋdan kiɛ ruacdan bi kɔn a tok. Ɛnɔnɔ. So ala mɔŋdan ɛn bi kɔn muɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛ jɛn cäŋ walɛ kä. Ɛ mi ca gɔr wä nɛn ŋäcni rɔ ɛn ɣöö ɛ ji̱n ŋa. So ŋäcni rɔ ɛn ɣöö nɛn ɛ ji̱n ŋa. Jɛn discussion ɛn kala wä lɔ. Ɛn canɛ kala wä liw. So ŋäcni rɔ ɛn ɣöö nɛn ɛ ji̱n ŋa. Ɛ jɛ lesson dan ɛn bi kɔn ruac kɛ jɛ tɛmɛ. Yɛ jɛ liŋ yɛn a la cɛ kɛ ret mi la lar kɛ ɣöö nɛn ɛ ji̱n ŋa ɛ kui̱ci rɔ. Ɛŋu kui̱ci rɔ dun nana. So riet ɛmɔ jathin la ja yuɔth kɛ ɛ tɛm mi la yuɔth. Ala ruac mɔ la ja lar kɛ ko̱ di di. La ja lar kɛ ko̱ telɛ di. Kɛ very mess, kɛ mess. Kiɛ ci kɛn gɔw lɛ di kɛ la ɣöö kui̱ci luɔtdiɛn. So di duɔl lat. Di kui̱ci wä nɛnɛ i̱ mi jiäk ɛn mɔ kä di kui̱c bä wä i̱ mi gɔaa. Di yi dun mi gɔaa, di yi bany piny. Wi̱i̱ go̱o̱r duŋ rat rɔ̱diɛn ɛ cäŋ bi mi jiäk bi wä jek thi̱n. Ɛ nyɔk bä di yi mi jiäk di yi lat. Kä dɔ̱ŋ thiaŋ ni nyin ko̱ di mi gɔaa di yi lat. So ba kulɛ wä nɛnɛ ji̱n ŋa kä kui̱ci rɔ. So topic dan bi kɔn ruac thi̱n kɛ jɛn gua̱th tɛmɛ kɛ ɣöö ŋäcni rɔ ɛn ɣöö di ɛ ji̱n ŋa. Ŋäcni rɔ ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ ji̱n ŋa. Ɛ jɛn lesson dan ɛn bi kɔn ɛ lat kɛ jɛn gua̱th tɛmɛ kä ŋäcni rɔ ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ ji̱n ŋa. Ala mi ŋäci rɔɔdu ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ ji̱n ŋa, ɛŋu mi dee ji̱ luäk in this time? Kiɛ rɛy tëëk ɛn ɛmɛ, ɛŋu mi dee ji̱ luäk rɛy tëëk ɛn ɛmɛ kɛ ɣöö nɛnɛ dee tiɛkdu gɔaa? Ala tiɛk kɛ riet ti bä ka̱n. Tiɛk kɛ riet ti bä ka̱n kä bok ɛmɛ. Mɛ cɛ gɔ̱rɛ nɛnɛ ruac mi wëë kä ŋuɛ̈ni duɔ̱ɔ̱p in dee ŋuɛ̈t ɛ wɛn tik. Ala ɛ gat mi cɔali Yual ɛ jɛn gɔ̱rɔ. Gat mi cɔali Yual Gatluak ɛ jɛn gɔ̱rɔ mɔ. So di yɛ kɔk bok ɛmɔ kɔk jiɛk ɛ ku da̱ŋ diɔ̱k kärɔ̱diɛn. Di yuat ɛnɔnɔ, di yuat di yɛ jek ɛn bok mi ce̱tkɛ bok ɛmɛ. Dee jek connect kɛ Yual mi kui̱ci Yual. So bok ɛmɛ bok mi gɔaa kɛ kui̱ ŋuɛ̈ni. Ɛnɔnɔ la tiɛ kɛ riet ɛ ben use thi̱n rɛy bok gua̱th ɛmɛ ti cɛ gɔ̱rɔ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn dämaana ni Yual. Ala mi ca ji̱ jiök nɛnɛ ŋäcni rɔɔdu ji̱n ŋa, ɛŋu mi dee luäk ji̱ rɛy tëëk ɛn ɛmɛ? Kä nyɔk bä di rɔɔdu kulɛ ŋa̱c i̱ di̱t i̱. Ɛnɔnɔ. Ala min go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ bi ji̱ luäk rɛy tëëk go̱o̱rɛ ɣöö bi ŋa̱c i̱ nɛnɛ ɛŋu. Ɛ gua̱th mi̱th bum thi̱n ɔ. Ala min thɔɔl rɛy tëëk. Kä ɛŋu luäŋi ɛlɔ̱ŋ ɔ rɛy tëëk? Ɛŋu luäŋi kɛ la̱t ɛlɔ̱ŋ ɔ mɛ la lätdi ɛ bi lɔcdu tɛth ɛlɔ̱ŋ ɔ rɛy tëëk? Kä ɛŋu thɔɔl ɛlɔ̱ŋ ɔ la ɣöö la nyuɛn thi̱n ɛlɔ̱ŋ rɛy tëëk? Ala gua̱th ɛnan nɛn thɔɔl rɛy tëëk bi ŋa̱c ɣöö i̱ ɛ gua̱a̱mɛ. Kä gua̱th ɛnan nɛn bum thi̱n ɛlɔ̱ŋ rɛy tëëk, so bi ŋa̱c i̱ ɛ gua̱a̱mɛ kiɛ rɛy lɛni te kɔn ɛ la̱tkɛ. So bi ŋa̱c i̱ ɛ gua̱a̱mɛ. So mi ci ŋa̱c ɛn gua̱th ɛnan nɛn bum thi̱n, so bi cu lɛr ɛ bum ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ ɛn kɛɛl ɛmɔ. So bi cu kap lɛr kiɛ bi cu döl lɛr. So mi ci döl lɛr bi your life so bɛ gɔaa, bi tëkdu bɛ gɔaa. Ala ɛn tɛɛrɛ rɛy tëëk te kɔn kɛ lät ti ŋuan. Kä ŋäc lätni ti tɔ̱ bä guɛl kɔn thi̱n. Te ram kɛl dɔ̱ŋ nhɔk ni ɣöö nɛnɛ daa kuäär kurɛ kä. Ram kɛl dɔ̱ŋ nhɔk ni ɣöö daa kuäär kurɛ kä kiɛ luaŋ in ci Kuoth cak ɛ ɣöö daa kuäär kurɛ kä. Ram kɛl ci Kuoth cak ɛ ɣöö daa kɛ din. Ram kɛl ci Kuoth cak kɛ ɣöö daa kuäär. Ram kɛl kiɛ daa ruëc. Ram kɛl ci Kuoth cak kɛ ɣöö daa ɛn ni mɛ lät ɛmɔ. So dee la dɔ̱ŋ daa engineer, so daa doctor, so dɔ̱ŋ daa mɔ dɔ̱diɛn ɛ luäŋ ɛmɔ. Jathin rɛy tëëkä ɛn ta̱a̱ mi ce̱tkɛ ta̱a̱ mɔ. Kä ji̱ mɔ ku kɔn la lat. Ɛŋu mi ŋäc yiëë lo̱ŋ kiɛ luäŋ yiëë lo̱ŋ rɛy tëëkä? Bi min ŋäc yiëë lo̱ŋ rɛy tëëkä so bi ŋa̱c ji̱ ɛŋu? Kä bi min thɔɔl yiëë lo̱ŋ so bi ŋa̱c ji̱ ɛŋu? Ala mɛ ŋäc yiëë lo̱ŋ so bi cu ŋa̱c cikɛ tɛ. Ala ri̱wdan diaal ci ran töŋ tin diaal kiɛ ci ran ti diaal ci ran kɛ ŋäc kɛɛl kɛn diaal. Ala baŋ tɔ̱tɔ̱ ci kɛn tekɛ ji̱ mi tiek kɛ tɔ̱ŋ ti di ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ dee ka kɛɛl rɛw diɔ̱k. Cikɛ diaal wee kɛ kɛn diaal te kɔn te ci te wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti engineer tekɛ thi̱n, ti ram mi doctor te thi̱n, ti ram mi lät mi rɔ̱diɛn dɔ̱ŋ a keedin dɔ̱ŋ a puɔt thuɔmni kiɛ a puɔt din. Ɛnɔnɔ. So ka thi̱n kɛn i̱ tɔ̱ kɛ kuet kurä kä kɛ ram mi ŋäc ruc mi gɔaa bä. So jathin te diaal tɔ̱ te cikɛ ci ram kɛl. So cɛ kɛ ŋäc duni ɣöö rɛydiɛn ko ci bi kulɛ yic. Ko rɔ nɛnɛ bi kɛl ni da̱a̱n nɛn ŋäc rɛy tëkä. So bi rɛ̈ raar kiɛ bi lat ɛ jɛn min bi lat. Ala kuc ran kärɔɔdɛ ɛn wen nɛnɛ kuc ran mɛ lua̱ŋ rɛy tëkä kiɛ kuc ran mɛ lätdɛ rɛy tëkä. Ɛ jɛn no̱ŋ kɔn cuɔ̱c mi di̱i̱t ɔ kiɛ jɛ no̱ŋ ti diaal wen nɛnɛ bikɛ jiɛk. Cɛ te kɔn diaal kiɛ riwdan kɔn Nuɛri ci kɔn buamɛ rɔ kä wen nɛnɛ ɛ ber ran ɛ rɛy kɛ bɛl kɛn mɔ. Ɛ rɛy gua̱th mɔ mi naan ti thi̱n so bi cu go̱r wen nɛnɛ. You should have to be a leader. So di guic la lɔc ni in diaal la guic ni wä dee kɛn a leader. Mɛ ram mi dɔ̱ŋ nyuɛn kä ciaŋ ruec ɛn ɛmɔ. Ni diaal ci na diɛn cu buɔthin gɔɔk na ro̱diɛn ɛn ran nhɔk ɣöö dee cɔl i̱ ɛ kuäär. Mi ken ji̱n kɔn kuäär kiɛ mi kan ji̱ guic wen ɛn ɛ dee ji̱n ɛ kuäär dɔ̱ŋ bi kulɛ wä pel ji̱ ci lɔcdu ca tɛth. Ɛnɔnɔ. So attitude mɔ kiɛ ciaŋ mɔ jakä kɔn rɛy tëëkdan ɛn mɛ dee kɔn thi̱n. A ji̱n ti kɛ riet kual lar wä nɛnɛ ala ɣöö mi kui̱ci rɔɔdu ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ ji̱n ŋa. Mi kui̱ci rɔɔdu ɛn ɣöö ji̱n ŋa. A gua̱a̱ mith luäŋi kɛ lat ɔ kiɛ gua̱a̱ mith thɔɔl mɔ kɛ lat. Ɛŋu luäŋi kɛ lat ɔ kiɛ ŋu thɔɔl kɛ lat ɔ mi kui̱ci rɔɔdu ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n ŋa. So your life, it will be very miserable. Ba miserable ba tik cuc kä mi di̱i̱t kiɛ tith jɛth kä luaac mi thil mi bi lɔcdu bi jɛ satisfy, thil mi bi lɔcdu bi jɛ rɔŋ. Bɛ wi̱i̱ kä kuot kuur ji̱n ɣɔn kuot kuur kɛ dɔŋ kɛ mi ci ŋak mi ci succeed la ɣöö cɛ yio̱w kɛ cɛ kɛ jek wala cɛ mi gɔaa cɛ jek thi̱n. Bi wee wi̱i̱ thi̱n ni wi̱i̱ rɔɔdu ŋam thi̱n ilɛ di jɛ bɛ wee day. Bi lɛ guic bä wee nɛnɛ i̱ gat ɛmɛ ca kuany la kuäär nɛnɛ cɛ mi gɔaa cɛ wee jek rɛy kuäär kädɛ wee ŋam rɔɔdu thi̱n nɛnɛ i̱ wi̱i̱ kä kuäär bɛ wee day. Bi ŋak lɛ nɛn bä lɛ di business dɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p lɛ dɛ kɛ jɛ mɔ bɛ wee ŋam rɔɔdu thi̱n bi wee jek cɛ wee day. Bi ŋak lɛ ji̱k bä lät lät ni nyin niɛɛri bä bi lɛ guic in mɔ i̱ dee nɛ i̱ dee wä thi̱n koc jɛ kɛ yio̱w di ŋuan thi̱n. So bɛ wee day. First of all ci kɛ ruac mɛ dee wä kä ni di kɔn la student ni kiɛ ni di kɔn dɔ̱ŋ ci di̱t bä tin ti kɛ run ti 30, 40 ɛ kuun nhiam. You should have to discover yourself. So go̱o̱r rɔ bi rɔɔdu ŋa̱c jɛ ɣöö ji̱n ŋa, ŋäc di rɔɔdu ji̱n ŋa ɣöö ŋäc mɛ luäŋ kɛ lat rɛy tëëkä. So bi cu dot lɛɛr bi cu lat ni kɛ gua̱a̱dɛ kɛɛliw. Ɛmɛni mɛ ba ŋa̱c jɛ ɣöö lat mɛ jɛ lat luäŋ i̱ lo̱ŋ bi naŋ ni kä mi cualɛ excellency. Bi lat mɔ bi lat bi naŋ ni kä mi cualɛ excellency. La ɣöö bɛ wä ni kä guutdɛ kiɛ bɛ wä ni kä gɔɔydɛ kɛɛliw. Ala nɔmɔ bɛ your life bɛ jak kɔ nɛnɛ ba very effective. Ba very effective. Ala in life ɛ wa tëk jɛn cɛrɛ ce̱tkɛ cafeteria. Cɛrɛ ce̱tkɛ cafeteria. Ala cafeteria mi ci ben thi̱n ci nyuur. So mi ci nyuur ɛ tɛmɛ ɛ ji̱n bä ruac ɔ, ɛ ji̱n bä rɔɔdu mek mi nhɔk lɔcdu jɛ min bi kɛ jɛ ni. So min bi kɛ jɛ kä cafeteria kɛ jɛ ɛ ji̱n bi lar ɔ ɣän go̱o̱r ni cay, ɛ ji̱n bi lar ɣän go̱o̱r ni type kuanɛ mɛ. Kä bi price dɛ min kɔakɛ jɛ kɛ jɛ bi cu pay. Ɛ jɛn ta̱a̱ dan tëk tëk kɛ lɛ tëk go̱o̱r ɣöö min luäŋ kɛ la̱t bi ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ ŋu. So mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu bi cu la̱t kɛ kui̱dɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛmɛni mi bi lɔ̱ŋ bi price dɛ buɔ̱mdɛ kɛɛliw. Tin bum thi̱n kɛn diaal. So bikɛ cu ŋa̱c in wunɛ nɛ kɛ ŋuni mɛn mɛ bi succeed thin ɔ. Mɛn mɛ bi pek de bi cop ɔ ɛ bi succeed. Ɛ jɛn ta̱a̱ dan tek tek nɔnɔ. Ala tek cɛ ga̱a̱r, cɛ go̱r bɛ ga̱a̱r kɛ i̱ gui̱ny ni ji̱n kɛ waŋ. You should have to sit and think about where is your strong side. You think about your strong side and you will focus on it to work hard about it. And your life will be a very simple. And some people will look your life as effective life. So bi kɛn life du bi kɛn ɛ gui̱i̱k ala ɣöö ɛ very effective kiɛ ɛ tëk mi tekɛ luɔt. Kä ba ji̱ cu luɔth ɛ naath diaal. Ba ji̱ cu luɔth ɛ naath diaal kɛ ɣöö nɛnɛ ci tëkdu ci naŋ gua̱a̱th ɛ dan ɛn go̱rkɛ kiɛ ci duɔ̱ɔ̱r luäŋ rɛy tëëkä mi lätdi ci tëë kuan jɛ lar. Ala wut mi la cuali Cristiano Ronaldo ɛ kuäät kurä kä mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Wut mi la cuali Messi ɛ kuäät kurä kä mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ci ma kɛn ɛ tɔ̱ kä ro̱diɛn ti nɛy ti kɔ̱kiɛn. So tekɛ thi rɛy tëëkä ti ci ti gɔw. So ci kɛn kɛ lat. Wut mi la cuali Albert Einstein ɛ scientist. Newton, Sir Isaac Newton ɛ scientist. Kɛ ŋa̱t dɔ̱diɛn mɔ ŋäcɛ mɛn mi la luäŋ kɛ lat. Ala mi la luäŋ kɛ lat go̱o̱r ɣöö bi cu naŋ wi̱i̱ kä kuɔr kä excellence. Ala ni tin kɔn ɛ lät ti gɔw ni kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ni ti ci nyuur kä ci raan mi luäŋ kɛ lat ci raan a ŋa̱c in ɣöö nɛnɛ i̱ ɛŋu. Ɛ kɛn ni tin kɔn tin liek kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ ci ti gɔw ni kɛn. So ci kɛn kɛ lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So my point ɛ ɣöö nɛnɛ ŋäcni rɔɔdu ɛn ɣöö ji̱n ŋa. Ŋäcni kɛ rɔɔdu ɛn ɣöö ji̱n ŋa ɛ ɣöö bi ŋa̱c i̱ ɛ lat ɛ mith luäŋ kɛ lat ɔ. Ala tëk kɛɛliw pɛrɛ. Tëk kɛɛliw pɛrɛ ɛ ji̱n kuäär kurä kä ɛ ji̱n thɛɛt kuan la wä la thal ni kuan ɛ gɔaa cäŋ ɛ ji̱n wut cäŋ la luäŋ ni that kɛ kuan ɛ gɔaa bɛ cum ɛ cum. So nɔmɔ ba ji̱ kɛ kɛ jɛ in life. You make a story. La ci lɛŋ mɛ gɔaa mi ba lɔ lɛŋ kɛ kui̱du ɛn ɣöö nɛnɛ ro̱l ɛmɛ jɛ lɔ dak koc ci ŋak ci jiɛn. Mi la na lät kɛn ɛmɛ nɛnɛ. So ba lɔ kɛk ji̱ ti diaal gɔw kɛn. Ɛ ci mɛŋ ni ɣöö bi na ta̱th duël. So lät ni jɛ kiɛ bi rɔ ta̱th duël. Ɛ ci mɛŋ ni ɣöö bi pur. Mi jɛn gua̱a̱thdan dee luaŋdu kɛɛliw thi̱n. So lät ni jɛ. Ɛ ci mɛŋ ni mɛ nhɔk lɔcdu jɛ mɔ nɛnɛ di la. Lät ni jɛ but ŋäc ni jɛ i̱ ɛŋu. Kä ŋäc ni jɛ i̱ latdu la thuɔ̱k thuɔ̱k ɛ kuc. Bi cu naŋ wi̱i̱ kä kuɔr cäŋ ɛ comedy ni bɔ. So mi ɛ kɛn ci mɛk ɔ. So lät ni kɛ bi kɛ bi naŋ ni wi̱i̱ kä kuɔr.